Ora viva! Sabadó, sabadó mosinhu. Ami é rapasinhu ki gosta di anda. Eu gosta di divirti un bokadinhu mosinhu. Sábadu é pa tudu kuma nguladera. N ta spera ma tudu algen sta na pas di Deus, ma tudu algen sta xintadu sima sta. Mosinhu, vidu li N ka ta fase nsa ma munti algen ta manda guela, ma mi N ka sta ta liga ku ningen ki ta manda guela pamodi ningen ki ta manda guela ka ta da-m di kume, ka ta da-m di bebe, N ka ta muda nen kusa. Ten un kusa ki é más bunitu ki N ka ta repara ma nos kauverdianu, anos, anos, na vez di nu tenta djuda, na vez di nu tenta tra algen di posu, na vez di nu tenta pega algen na mon, nu ta pintxa. Anos é so satanás, un monti di nhos, nhos ka bali nada mosinhu. Nhos ta jura algen kel kusa ki nhos ta fase, pamodi se ya sai na klaru. Un monti di nhos, N ta fla nhos klaru ka nhos atxa rabesa, un monti di nhos Dja N odja. Má tanbê, sima N ta fla, livru dja daba ténpu antigu na bida. Un munti di nhos, un munti di nhos, un munti di nhos, abo, nhos sabe, nhos, nhos é un data di, di língua radu, asasinu di língua. Nhos, nhos gosta di djobe kusé, nhos gosta di, di djobe sufrimentu di kel otu. Nton sabe no? Sta na, sta na diretu nisin, ate bo be dos kusa nisin, nta, nta, nta txola, nta txola, nta pega bo li. Ka ten un karni pa li. Carne maldona, o carne de gosta pa frente. Sali ta kai tara ali. Ya, sali direto, ya. Tá tá pa de bom pa ali. Ok, tá fixe. Ok, já tá bom. Ok, tá bom. Não sei se tem carne minha, boy. Nunca encantamos. Minha carne eu só nunca brinco com. Não sei, não gosto. Aí é triste, mas mas guarda, vê tran tran graça de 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 um mundo de nós. Mas sim, são muito assassinos escondidos. São muito violadores escondidos. Sta un munti ladron sukundidu. Sta un munti algen ki ta sta ku menor idadi sukundidu. Sta, eh, abo, ka sta un munti di nhos ki nhos ten maridu dintu kasa ta kume nhos fidju, nhos ka ta, nhos ka ta dexa ningen sabe pamodi i pa un omi ka larga nhos. Ka sta nhos un munti di nhos ta manxe, nhos ta baza omi kornu tudu santu dia i ma ningen ka ta, pake ningen ka da konta. Pamodi go? Pamodi go nhos ta odja maldadi di kel otu go? Mosinhu, tudu algen ta era na kel na kel vida li. Nos tu eru é umanu. Mosinhu, bu ta odja tudu algen ta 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 xintadu ta spera pa bu fase un kusa eradu. Bu ta bu ta julga kel algen ku ta pensa bo ka ta era. Mi dja N odja algen propi, algen propi ki dja da kapiton pa tudu konku ladu. Era ki livru dja da, ki ti ki ki livru dja intxi kapa propi. Ma otu dja sta manda, es ta kondena pamodi koitadu, pamodi e mosinhu, na modi. Nhos kria burgonha na rostu. Algen ki más ta kritika, algen ki más ta ladra, algen ki más ta pâpia, algen ki más el ta faze kuza negativu. Mosi, nos tudu nu ta era, nos tudu ta faze eradu. I ami é ku segu ki pa julga go. Mosinhus, djobe li, si, si un munti di nos ki sta li, Dios fla tudu kuza ki nos nu ta faze, parse ma un munti ta pasa, ka ta fika na kel, ta ba, ta ba pa otu planeta. Sta un munti omi ki, ki dja viola si fidju, é pa nu mata-l? Sta un monti omi ki dja kume fidju di si mudjer menor di idadi, ma ta guardadu sintadu sima sta, pamodi di bo sta sukundidu, ka dadu konta inda. Mosinhu, no no kuidadu ku julga txeu algen, pamodi aki di nos ta panhanu, ta panhanu di manera ki ta bai ta bai pa nun kusa. Mosinhu, ten un kusa ki no no ka gosta pa no fasedu, no ta fase algen, pamodi nos é mosinhu, nos é ka bo son na mundu, nos é ka mundon na mundu, nos tudu no ta era, mosinhu. Abo bu sa mo ta fase eradu. Ami N sa ma N ta fase eradu. Ami ten munti algen ki nha mata sukundidu ka dadu konta. Ten munti ki nha viola sukundidu ka dadu konta. Ten omi ki nha kume te si fidju propi ka dadu konta. Ma bo, pamodi bo ka dadu konta, pamodi mi nha dadu konta, dja bu ta matan. Ma pur isu ki bu ta obi ma nos kauverdianu, anos, pamodi sin, eru e umanu, nos tudu nu ta era. Livru dja daba tenpu antigu na bida. Bu ta oia kabuverdianu, mosinhu ta spera, bu ta oia algen, algen propi, ben oia algen. Ta pui na Facebook ta kondena Filiji pamo Filiji e ba Cabo Verde ma Filiji ka mata ninguém não. Mocinha ami ntinha 27 ano ntem fidju ku mininu 16 ano. Nho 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 ba pui nho ba kexa. Nho fla senhor ka ta kadia nho me ki ta kadia. Nos tudu nu sabe ma no la Cabo Verde ma no la Cabo Verde. Mocinho Filiji ka namora ku alguém di 10 ano ku 5 ano ka viola nem mininu não. É só e fla me da beju. Ma Filiji é um homi tambe ki ta papia mutu txeu na redi sosial. É pur isu ki N ta fla mosinhu, txeu óra, txeu óra ki nu sta, bu sabe ma pidi ka fla nun kusa eradu nau. Si pidi ka fla nun kusa eradu ki ki nu ka ta fase. I bo ki deta ku un fidju di un mudjer, nton é modi? I bo ki dja viola, nton é modi? I bo ki dja furta, dja mata, nton é modi? Pamodi ku a ta kondena fidju di tantu manera tanbe? Pamodi e ba Kau Verdi, koitadu, dja da 3 mil eru, dja da 50 mil eru, nau, 50 nau, dja da 3 mil eru, 300 kontu. Mano, 300 conto tambe ka bali, mosinho, mosinho, sabe, ma nho, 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 muito nho sabe, ma la Cabo Verde, se tem dinheiro, kadia bu ka ta bai. Mosinho, filho, mosinho, a mim, a mim é ser humano, a mim tem filho. Ma mi N ka ta kondena filidji di tantu asi pa nos tudu no sabe ma nos tudu na kau nos omi ki nu ta ba di feria dja nu namora ku mudjer ki ten menor di idadi. Ami ya N bai ya namora, abo bo ya namora. Pamodi ki nu ten ki ta mata filidji pamodi ten mas idadi? Bo ta beju tanbe. Nun krimi e ka fasi, filidji ka mata, ka furta, ka roba, ka nada. Mininu ten 17 anu dja sta dja sta bon pa rabenta kapiton. Mininu dja rabenta kapiton dja mininu ka sta nobu no. Mininu ka sta virjen. I bo ke ta machu ta pui maridu kornu e modi? E mininu mininu n oja n oja n oja na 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 kusa mininu ten kuazi ta fasi 18 anu. Mosinhu fili di ka fasi nada so di da un beju. Ma kantu ke mandaba 3 mil eru pa ke fotu pe mandaba pa pitara pa un kara fasi mo dja due katxa kapiton dja due katxa zekinha. Gosi dja ba kau verdi dja atxa un beju dja nu ta junta nu ta matal. Ami dja n oja omi ki dja kruzadu di mexi ku si fidju. Ta pun na redi sosial. Nhos oja ke parti mas negativu. Omi ki dja dja kruzadu me mexi ku si fidju. Pegadu mariadu ku si fidju na kama. E ka atxa xansi di fasi pamodi e pegadu. Ago nho nu ta kondena fidju di fidju di e manda 300 kontu nu ri nu txora. Nu ri nu ri nu nu kontenti pamodi dje perdi kel dinheru pamodi ta fla tolobasku. Dje fasi xou la Kau Verdi dinheru ka entra pamodi ningen ka bai pamodi nos e sima fila kadera. Ago dja pode si un kai lu frangu e ka ta toma pamodi i bo si watch bu ka ta toma. Ami n ta ka ofe mininu di 17 anu ta dan kapiton ta toma. N bai n dadu n toma sin kuse n mata algen. Mininu mininu ta sta ku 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 di 12 anu ta pari. 12 anu ta pari ka ofe nu ka ta papia. Ala es ta manxa es ta mata algen la ka ofe nu ka ta papia. Ala es ta manxa es ta furta te pulisia ta ta roba ma nho ka ta papia. Nho ta ta mata koitadu fili di. Nho dexa fili di nho dexa fili fili. Ami, ami em sima sta li. Mocinho, nós tudo cabo-verdiano, nós é um merda, nós é um lixo. Nós não ta odja erro di kel outro, mas di nós nunca ta odja não. Nós nunca ta odja. Nós nunca ta odja. Nho dá um minuto, nho dá um minuto. Nho não gosta. Nhos ten un kusa ke sabe. Minina parse ma dja rabenta Zequinha pa tudu konku era dadi di 12 anu dja rabenta Gosi li si fili dja Cabo Verde dja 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 dadu un beju dja nu ta pu Mosinhu bu ta oia mosinhu mundu di cabo verdianu nos é un lixu é pur isu ki txuba ka ta txobi na nos tera pamodi txuba ka ta txobi na nos tera pamodi pamodi ki nos é mas serbenti di Europa pamodi ki nos nu ta ser maltratadu pamodi nos é nos é mau. Mosinhu, Filidji fase festa ningen ka bai. Tudu algen ta ri ta fa trosa. Filidji manda 3 mil dola, tudu algen ta ri ta fase trosa. Ta ri ta fase trosa. E ba Kau Verdi pamodi dja, mosinhu, ki migranti ki N sabe la Kau Verdi ta bai ta fase merda ta pasa. Filidji so pamodi dadu beju dja, nu ta mata Filidji pamodi Filidji, Filidji ka ten ope ku mi tanbe. Abo, abo ki ten mas di 40 anu ku 50 anu, ku ta bai bu ta kume bu kunhada. Pamodi bu ta ngana ku dinheru e pa no matau? Nho dexa filidji ketu, mosinhu, porra! Nho dexa di ser runhu, mosinhu, sen duvida, mininu ten 17 anu, ma nho oja ta muta, nho oja ta munta, nho oja ta munta. Nho kre bai nho so pa nho ganha dinheru, nho kre bai nho so pa nho pa nho da pa bazo, pa nho kume, pa e kume kailu frangu. Rapasinhu dja perde dinheru, rapasinhu meste kailu frangu, mosinhu, e ka meste so beju, beju, beju nau, e meste kusa nobu tanbe. Sima ta sima Kau Verdi gosta di mi, N ta da nha konsedju. N bai N atxa un kusa di ta da-m kusa, N ka ta toma, N ta N ta txoma-u bo pa toma, bo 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 fla nada midjor. Nton, nos Kau nos Kau Verdi nu sabe nos tudu ma nu ta kume mininu di ke idadi la. 17 anu e ka menor sima no ta fla no. Filhu di, koitadu filhu di, ma filhu di tanbe di gosi pa frenti N ta fla-u, filhu di, yo abri odju, nhu para di koba algen, nhu para di koba algen, nhu para di mostra dinheru, nhu para di tola-u bakaria purki yo ten idadi di toma juis. Pur isu ki es tudu es sta riba di bo pa es pui, mas si bo bu debe bu ta paga, si bu ka debe ka kauverdianu ki ta pui paga. Mosi N ta fla ku ami fili di, ami ka kontra fili di, ka favor di fili di, ami N ka atxa nada di mal di fili di, pamodi fili di uniku kusa ki nu ki fili di ata pasa e umilhason ku maldadi ki algen ata fasi ku el. Mesmu kel e ta koba, ma mi algen si dau ku lumi, da el ku agu pa pudi paga. Ora intende? Pamo nos, anos, sa ami N oia un munti lixu, munti lixu, munti lixu, ta partilha vida di filidji, ta fla Deus ta juda ki ta pui na kadia. Sta un munti di nhos ki nha djunta ku amigu nha da kunpanheru algen pankada ki otu ta na kadia di roda. Nhos e un munti ki nha djunta, nha djunta 3, 4 omi nha djunta mudjer nha midia na bebida, nhos ta djunta nhos ta kume. Ami N ta kre pa nho larga ti nhos koka pa N lima nho nomi un pur un pa nhos oia ma nos tudu ma nu ta fase eradu. Mu tudu ta fase eradu. Ten munti omi ki N odja ta djunta ku amigu ta da mudjer e midia na bebida, ta djunta ta rabenta furu ku kusa ki mudjer ta fika disorientadu. Sta un munti omi ku mudjer dentu kasa ta kume fidju di mudjer i mudjer ta so bon mudjer tanbe livru dja daba tempu antigu na vida pa a es omi es atxa ma omi e vida nau mosinhu nos tudu nu ta era ami nta era bo ta era kila ta era ma ka nu djobi so eru di koitadu fidju di pa nu pa nu pa nen kondenal pora mosinhu fidju di e meste un kailu frangu pe pe perta perefusu ka nu mata koitadu fidju di si ma dexa fidju di dexa fidju di en pas. 17, mininu ten 17 anu. Mininu pa sima dja montanti nasi dja dja rabentaba sikinha. E gosi ki kel un pamodi e ten mas idadi dja atxa un pitadinha dja mos bu ta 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 kondena mos sinhor li abo ki bu sta abo ki bu sta bu ta tenta kondena abo ta fasi mas pior parsen bo ta fasi mas pior si bu tene bu fidju pa sabi del si ten bu kabesa pa sabi del si bu tene bu ratxa kaira pa sabi del bu ta skesi fidju dexa fidju en pas e e 300 kontu 300 kontu é dinheru ki N ka pega na Cabo Verde ten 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 ben. E e sempri filha di e fasi festa la Cabo Verde perde kuazi 1000 kontu. Argen ta ri ta fai trosa. Gosi atxa un kailu frangu pe toma, pe ama pe kabesa e pe da perefus. Dja nu ta txoma polisia, nu ta txoma tudu. Abo ki fasi eradu. Ami nta pidi Deus, tudu nos ki fasi eradu, tudu nhos ki ata baza nho maridu konde no sukundidu, nhos ta ka nhos ta kondena argen pa nhos pegadu nhos moku. Nhos é un data di lixu ki sta riba mundu li nsin. Nhos ta fika sintadu na Facebook, nhos ta pera pa algen pa mori pa nhos pui na internet. Nhos ta spera algen pa fase eradu pa nhos pui na internet, ma ka nhos skese ma nhos ta pui na internet tanbe. Mi N tene un data di di kusa di nhos li, si ki si N pui, un monti di nhos ta mata kabesa. Un monti di nhos omi ki N oja ta kondena, N ten un data di nhos porkaria li tanbe ki N ten guardadu pa un livru dja daba tenpu di un na vida. Pamodi bo é ka midjor ki Filiji, Filiji ka midjor ki bo, nen bo ka midjor ki mi. Nos tudu nu nase, nu nase pa nu mori un dia. Ka nu atxa ma bo é midjor ki ningen. Mosinhu, si pamodi nu ka ta txoma-i, bu ta txoma-u, bu ta fla, Filiji, pamodi ka fase kila ku fase eradu. Ma pa pa manda pa troken, pa. Mosinhu, nho, nos é mau propi. Nos é lixu. Pur isu ki N oia munti mudjeris ki ki runhu, pur isu ki omi ka ta nhos obu. Un munti omi tanbe ki nhos é mau, pur isu ki ki mudjer ka ta nhos kapiton dentu kasa. Pamodi nhos nhos ta nhos é so leviandadi ki nhos sabi fase. Nhos veni nhos pa trabadja, nhos sabi di nhos ratxa el kadera, nhos sabi di nhos familia, no nhos sta li si nhos ta preokupa ku algen pa mori pa nhos pui na facebook pa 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 ama mostra mudjer un fotu di un obu lia pa nhos topa nhos manda pa tudu konkuladera ma pa nhos txoma algen pa nhos da konsedju pa nhos tenta pui na kaminhu nhos ka ta pui merda bada merda lixu konu di merda ordenariu ora tudu migranti ki sta ta ka oferta atxa mudjer mininu di 16 15 ta rabenta filiji ka poi rabenta pamodi nhos ka dadu konta filiji e fasi kusa klaru. Ma se di se debe ta paga. Ma é ka nos ki ta poi algen paga un kusa ki nu ka debe. Ten munti algen ki nha mata algen ka dadu konta. Nton, é kuse nton? É ka faze tantu kusa eradu tanbe. Mininu di 17 anu dja munta tia fai ta fla, mi ku ki ami djo ami ku nha mudjer 13, 12 dja rabenta kapiton la Kau Verde. Nton, nho N staba N staba menor di idadi tanbe. É ka tonton pa tonton ki ta kamba na kapiton. Abo ten mininu ku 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 12 anu ku kuze ki nha ma grandi ki di buru. Nton e kuse mas? E sta beia, sta beia pa tudu koba nkulader. Nton, tudu omi dja ta bai ta kume, ta bai ta kume. Filiji dja bai, e ka ta kume pamodi dja nhos ta papia. Diabus! N ta kre pa diabu mata nhos. N ta kre pa nhos more, nhos un data pa nhos more, pa nhos ba pa infernu. Puta ki pari! Nhos da nhu puda, nhu tuna pudon. Ta tudu omi dja bai, dja bai ta kume, ta bai ta kume, ta fasi trosa. Filiji ka pudi kume pamodi esi omi nton e pa kuse? E so pa e manda dinheru, pa e mandadu fotu di pitara nton? E ka tene direitu? I bo é midjor, é midjor ki el. Munti omi ta bai ta kume, ta fa trosa, ta kume, ta fa trosa, ta bai ta fa so merda, ta guarda di se ketu. Koitadu filiji, dja nu ta mata koitadu filiji. Ka nha kuma filiji é pikinoti. Nhu dexa, nhu dexa koitadu rabenta si, si rapasinhu mesti, e mesti atxa kai mininus, mininu nobu pa de, pa de Zequinha kai lu frangu, otu ma la Kau Verdi ma, ma algen aki sta, aki sta duenti ki ata mori pa dadu kai lu frangu, ta ra, ta abridu na metadi meiu ta dadu kai lu frangu pa kuse? Pa panha forsa pa ka mori. Nho dexa mi, abo, abo minina ki, abo minina, 17 anu, mocinho, dja, dja da kapiton, dja dianti di nasi dja daba. Ai, ten un monti di mininu, monti di mininu ta nasi dentu bariga si mai, a ta rabenta se kinha, un sera bai. Gosi di nsin, tempu dja muda, mocinho. Nho dexa leba kandesa. Se un monti di nhos ki nhos fidju tene 30 anu ku 20, ku, ku 40 anu, ta tra mininu di kasa ku 15 anu, É pa nu pui na kadia. Nho dexa di di frekura, nho dexa di leviandadi, asasinu di merda. Nho sta um data mosinhu, filiji ka fase e mosinhu filiji ka fase nada di di otu mundu. É kusa ki bo bu ta fase, ami nta fase, ki nos tudu nu ta fase. Nu ta nu ta fase mas pior. Nu ta fase mas pior. Nho ka obi poku tempu ki mos e viola si fiju la Fransa. Pamodi nho ka ta manda pa tudu mundu tanbe. Ka sta un monti algen ki ta mai ta furta moraca kadera. Pamodi nho ka ta manda fla tanbe, nho dexa fidju en pas pua. Ami nta pidi Deus pa Deus abensoa esi kaminhu pe pe ba si merda pe trabadja, pe kasa ku mina, pe baza tonton pa mina pari pe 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 kusa ku ta fasi. Tudu migranti ta kau ta pega mininu mininu di ta tatxa 16 anu 15 anu ta pega ta rabenta ku furu ku tudu nton filiji ka ten diretu bo e midjor ki filiji porra un monti des é siumi pamodi filiji ta mostra kapa dinheru é kela ki é prublema di nos un monti nos kauverdianu nu sabi ma nos un monti omi ka nu kondena pa si nu djoli si kumesa ta parsi na testa o na internet ta kumesa ta fasi merdadi ki nu fasi mosinhu nhos ta bai a kamalhota pa tudu kobon ku algen. Abo sa kuse ku ta fala, mi ka ta fala di nos Cabo Verdeano, mi ka ta fala di Luxemburgo, bo nasi na Luxemburgo, bu biku sta na Luxemburgo, bu biku sta na França, bo nasi la Cabo Verde ku xintadu sima sta, nga ta fala la Cabo Verde nos tudu, monti omi dja tra mudjer di kasa ku 30 anu, tra mudjer di kasa ku 15 anu, nho dexa konta mintira, nho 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 sta ngana nho, e e ka di lei ma filiji ka fasi nada di otu mundu no, monti di nos ki no ta kondena filiji, no ta pensa ku mi fiju di argen mi pikinoti, nho dexa konta mintira, mi nkonxi no rasa Cabo Verde, no Cabo Verde ka pudi oia mininu ku ka ira gros. Mininu ki filiji tene, filiji ka debe nin mininu nau. Mininu parse ma dja nho ke ta bai dja nho kume ti nho farta, nho ka kreba filiji kume. Pa nho so nho ki ten boka, nho ki ten fanada pa nho stranga na kusa. Nho dexa filiji en pas pora. Satanas di merda. Mo si tudu algen ta fase pamo nho ka ta txoma nho ta fla filiji ko fase kila eradu. Anti di fase kila, ma pa nho partilha, pa nho manda pa tudu konku la. Un dia nho sta partilha nho mudjer tambe detadu ku otu omi tambe. Un dia, un dia, un dia, un dia, un dia livru dja daba. Pa nhos ta, un dia omi mesmu ta ta pui fotu ke pega si mudjer detadu ku otu omi kai ta tunda tuma i ta fika ku el dintu kasa. Sta un munti mas pior ki filiji. Sta un munti mas pior mas 10 bes mas pior ki filiji. Tudu algen ta xinta li sirota rapaz, sta un munti algen ki ia fasi mutu mas pior ki filiji mas 50 mil bes. Sta omi dja viola ku si fidju. Fidju dja ba kau verdi mina da beju dintu boka. Mi sinadu nta toma tambe. Aki ba kau verdi da mudjer di 15 anu di 17 anu dan beju pa nka toma. Nos tudu nu ta era. Anhos mudjer ki nhos ta ki nhos ta ten nhos fidju nhos omi ta viola nhos fidju nhos ka ta fla pa nhos ka perde maridu. I bo ke ta manxi bu ta furta mo ladron bu ta furta pa bu trabadja ka trabadja e modi. I bo ki sta ta fasi so merda nton kuse ki bu pa fasi. Más algen más más besta ki nha ki ta oia buru ta papia. Nan presta kapiton xuxu di merda nhos sta un data di lixu ami nka ten medu nhos ninhun. Más pior é kel algen ki ten oia algen ki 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 ta papia ta mutu algen ki ka bali nada mosinhu. Sta mutu algen ki ka bali nada. Ami filiji ka fasi nada ton mariadu. Se viola un kriansa, e ka viola mininu, mininu sta pa sima te kapiton ma grandi ki di meu, ma grandi ki mamai ku papai ku buru ku tudu. Ago fidju di ka ta ka pudi da un beju pamodi no kovenianu. Alo nho nho ta nho ta baza un omi ku mo buru na txada, nho sta sukundi pa pa ka dadu konta. Se fasi nha fidju bai e ka luta ku el, e ka luta ku el. Mininu ki da ba ba mininu mininu ki da mininu ki da. Nungen ku ta munta mininu di 17 anu no. E fla ma e beju ki da mininu. Mininu me konfirma ma e beju ki da. Nton pora, kuse ki e fasi tantu eradu nton? Ora nha maridu ki ta manxi ta ta fasi so merda pa nton mosinha ka fasi nada di otu mundu no nos tudu nu sabi no lei di kau verde modi nos tudu nu sabi ben fetu sen duvida mininu e menor idadi ma e ka fasi tantu kusa ki bo bu ka fasi ki bo bu ka fasi no bo tambi bu fasi kusa pior nho pensa ma pior e so pamodi da un beju dja dja nu ta matal pamodi nhos gosta di oi algin ta txora e ka e ka ta nada ke fasi ma pa nu da konsedju nu ka ta da konsedju ma pa nu Pa nu linguada, nu ta linguada. Tudu algen ta fla 17, 17 anu. Munta ken ki sta li sin pari ku 12 anu. Nan presta di merda. Dja un algen li sin ta komenta pari ku 12 anu. Pari ku 13 anu. Nan presta di merda. Nhos ten kusa fla? Nhos ta, nhos ta konta nho, nho, nho garganta ten li, nho garganta so obu ki tranka nho na garganta. Ki nhos ta papia tuba. 17, ai 17 anu, 17 anu. Bo pari ku, ku, ku 15 anu. Wa ta papia txeu. Bo papia dentu kau verde munti nho nan presta di merda nhos ta papia pari ku 12 anu 13 anu pamo ki nhos ta mata filiji nhos un munti nhos ta pari ku 10 anu 12 anu 13 anu nhos ta kondena filiji nan presta asasinu nta kre pa Deus da nhos kastigu un restu nhos sabi ben fetu ma un munti un munti mi ten irma ki pari ku 13 anu pamo ki pamo ki ka pari mo ka kadia diabus di merda. Lixu di merda. N ta koba nhos, nhos tudu ke ta komenta, nhos é nhos é merda. Nhos sai di li. Nos nu sabe nos su munti nu ten família ki pari ku 12, 13, 14 anu. Ken ki ba kadia? Nhos ratxa kadiera ki ba kadia. Ken ki ba kadia? Bo bu tene fidju ki pari ku kanta anu? Ku 15 anu. Bo bu tene fidju ki pari ku 17 anu. Bo bu ten fidju ki pari ku 12 anu. Ten na txada mosinhu. Nho di mosinhu nhos kore fita pa tras. No nu gosta, nu gosta di kondena kel algen ki ki ta sta na kes na kes na kes paltamar ki no nu ka ta txiga la. Nós ta intende? Nós tudu nu sabe ma na Cabo Verde mininu algen dja pari ku 12 anu, ku 13 anu, 14 anu, ku nho ratxa-l kadera, ka ba kadia. Sta ti inda. Mi N ten irma, N ten irma ki pari ku 13 anu. Omi mos ma grandi ki el. Bu ta kexa bo ki ta kadia. Nho dexa ba kandesa, mosinhu. Nho dexa di papia, nho, nho pensa nho sta ngana algen, nho, di ki jetu nho ka ta ngana, mosinhu? Fidju di ka fasi kusa sertu nau. Ma e ka fasi kusa di otu mundu tanbe nau. E fasi kusa ki mi dja N fasi, bo dja fasi, nos tudu nu ta fasi. I bo ke ta papia, N oia algen ki pari ku 15 anu, ku omi di 30 anu ta koba. Abo e xurika propi. Abo e merda propi. Kore fita pa tras nos un monti mosinhu. Un monti mudjer ki sta li kantanu ku pari ku ei. Bu pari ku 17 ku 15 anu. Ma fidju ka pode sta ku un algen pamodi e ka zeka diabu ke tene. Mosinhu, no nu kore fita pa tras nos tudu. Bo ke mai. Abo bu pari ku 15 anu bu ta kondena fidju pamodi idadi ku 17 anu. Mo nos e lixu di algen mosinhu. Anos kofe nos e lixu. Nos un monti. Ami N ten irma ki pari ku 13 anu ku algen más grandi ki el. Kuse ki ten aver? Nhos é kuse? Nhos é kuse lixu di merda? Por isu nhos un munti nhos ta vive ku tristeza na nhos. Abo ku 17 anu pamodi igual pamodi ki fidju di ka poi namora ku mina di 17 anu? Bu pari ku 17 anu. Mo si no no ta pensa so na so na maldadi di kel otu. Bo bu pari ku 12 anu. Bo pari ku 15 anu. Filho di ka pode da um beijo di menino di 17 anu. Mo nos é ronho, mocinho. Mocinho, si nu kore fita pa tras. Si Dios, um dia Dios ta danu kastigu no moku, ta fla si gosi pa frenti, tudu kes podri ki bu fasi, nu ata pui pa tudu mundu sabi. Nhos ta mata kabesa. N ta fla un data di nhos, nhos é so nan presta di puteka. Un data di nhos omi, nhos é mufinu ordináriu. Nhos sabe ma nos tudu ma no, ma bo é kapaz di fase kel mesmu kusa ki el fase. Pa Kau Verdi bo ku 60 anu, 50 anu, bo é pa un mininu di 17 anu ka era grot dau beju pa ka toma. Ta bai ta pari. Abo bu pari ku 12 anu. Sa kantu ken ki pari ku 17 anu? Nho ladra. Abo ke ta ladra bo bu pari ku mas pikinoti inda. Ku 12 anu ka ten virjindadi. Kantu di nhos ki kantu ki ka bu ka sabe nin ken ki toma virjindadi. Ku 9, 10 anu ya ferga ya. Ya ta ferga ku rapasinhu. Rapasinhu mas o ma grandi. Nho ten kondena. Mosi no nu munti no nu no nu kore fita pa tras. Nos un munti ki sta li ya nu kume ya nu kume ya nu kume kusa ma nobu inda. Ka nu mata bu munti bu pari. Si kre mosinhu 50 ku 60 ka ten nada ver. Amor ka ten nada ver. Nho ke ta kunfundi un kusa ver. Algin ta sta ku algin ke ki kre. Abo bu pari ku 15 anu, el ka pode da un beju ku 17 anu pamodi bo bu kapiton é di kuse? Bu kapiton é di feru? Nho dexa di ser, nho di ser runhu. N ka ta fala isu nau, bo ki bo ki sta li pa ka obi, N obi isu sta li li, N ka txoma nhos. Mosinhu, si nhos kre sabi un kusa, abo ki ta papia mariadu. Ka bu atxa ma mo ka ta fasi. Ten un monti omi ka ta kondena. Kore fita pa trabadju omi na familia, na rasa, oia kuse ku ta atxa. Ten un monti kusa ku ka ta papia ku txeu pamodi algen ta papia txeu. Fidju ka fasi tantu kusa eradu no. Ten un monti omi di si ka ta purmenta pe propi se fidju pamodi ka dadu konta. Un monti di nhos ki sta ta da dja da pitada na pasadu ku 12 anu, 14 anu, nho ka nho skesi pamodi nho ka pui kel algen na kadia tanbe. Mosinho filho de ka ka fa nada de outro mundo não. Nada de outro mundo ka fasi. Verdade é pa fla. Nada de outro mundo. Tem monte homem que está a ver, tá come, tá come, vai tá come filho de sua mulher. Tá guardado quieto. Buta vai tá mata, tá pancada, tá vendo, tá guardado quieto. Buta vai tá guardado quieto. Nho pensa, mas Deus tá dormindo, mocinho. Nho aproveita de buru pemarado. A mim cada filho tanto culpa se mãe tá falando não. Abo pare com 16 anos, bo pare com 15 anos, abo nasce prenha. Então é monte. Está um monte que si. Pamodi ki nu ta konde pa nu ka ta mata tenta mata filho di. Pamodi go. Bo kre bo é bo é bo kume bo só. Bo é bo ta kume 17, 14, 15, aí filho tem que ta kume 200 ku 400. Pamodi nho nho Assim, olha, pa pa já de que live ali, bom, senão, senão não tá bloqueio, tu, pa para ngata começa a bloquear alguém, digo, gosto, gosto, um mês, um ngata tra um resto próprio, isso ali. Não tá, não tá mandando, a mim, a mim, a mim gosto. A mim, gente de live que tá nada. A boa pode com 14 anos. Filho de que pode dar beijo de com menino de 17 anos. Nho racha cadeira. Nho racha cadeira, nho moco. Ami N ka fla ma Fridji ka fase ma el fase kusa, el ka fase kusa di otu mundu, mosinhu. Mosinhu, nho ka sabe kuse ki é más pior. Abo mi, el ka, nho, nho ba djobe si atxa mina beja. El ka atxa beja nau, mosinhu. Pa ser ma bo djo bai djo kume, kel otu bai dja kume, vizinhu dja ka kume, aí el bai ratxa so un beju, nhos ta matal. Mosinhu ki ta konta la Kau Verdi pa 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 viola kriansa. Abo kriansa ma dja ma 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 dja da kapiton pa tudu kon ku ladera. Gosi tudu mundu pa da tanbe. Ami dja sin bai ki N dadu N ka ta toma pamodi N ta txoma abo pa N topa ka bu fla nada midjor ki di meu. Mosinhu so ki nos mundu Kau Verdi ami ami N kontenta ki ami ki ta ki ta ki mi ta kume na nha trabadju. Mi N ka ta kume na Kau Verdianu modi bu fasi bon mas pior bu fika inda. Si timenti bu ka fasi eradu bu ka ta kaminhu. Tudu nos kauverdianu ta kauverdianu ta atxa kailu frangu nu ta rabienta pa tudu kantu ladera. Ta sabi? Nos tudu kauverdianu ta kauverdianu ta atxa kailu frangu 17, 15, 16 nu ta atxa nu ta kumi sukundidu, nu ta kumi ku familia ku tudu. Nu ta guarda ketu. Prontu. Filhu di José fla na kal pa ke tanbe é ton fofokeru, é ton linguaradu ki pa ke pui na Facebook. Ma tanbe e mosinhu ka ta da peka pa pon. E manda dinheru dianti fasi trosa. E ba Kau Verdi atxa kalu frangu nu fasi trosa. E a fasi festa nu fasi trosa. Ano nton e si vida so fasi trosa. Mosinhu dexa rapasinhu kume kalu frangu polo menu pa e toma juis. Nton ami N ka ta fla ma fidju di fasi kusa fasi kusa dretu mosinhu. Nho ka ta intende nha konbersa. Fidju di mosinhu fidju di koitadu mosinhu. Fidju di fidju di mesti ba fasi orason. Fidju di koba algen e papiadu nel. Seba toma konta del. Jairsu e toma konta del. Pergunta Seba ku Jairsu si ka ta fasi kusa eradu. Tudu mundu ta fasi kusa eradu, mosi. Tudu algen ta era. Ma ka e so eru di kel otu. Nos tudu nha nu kume mininu mas pikinoti ki nos. Ma mi, e fla mi ka kume. E fla mi ka kume. E beju ke da ma pa ke tambi ke ta pui na internet tambi. Abo ke kailu frangu la, kel la sima dja atxa ke kailu frangu la, e ta pui ajuda na kabesa, e ka ta mostra ningen, e ta kasaba ku mininu, e ta ba ku e merka, e ta bai ta rebentaba si e ki ta dixa di ten 18 anu, e ta pari ku e go pa tudu kongularia, sima tudu omi ten si mudjer sta filis na vida. Ago ei ta mi truku ta internet, internet, internet. Ma livru e daba tempu antigu na vida. Si bu kume bu kala ketu, ningen ka ta papia na bo. Ala e gosi, nin sin e fasi video onti, Kurau dentu kadera. So ki mi tanbe N ka ta dexa pa nho ben pa nho ben mata Filidji. Mosinhu, Filidji ya pasa mai na mutu. E e manda 300 kontu, nu ten un un men nu ta papia na Filidji. E fasi festa la Kau Verdi ki ningen ka bai ki bai so si primu, ki nen ken mina la ka bai. Tudu ken ri fasi trosa de ki ki seba fasi trosa de ti ki da ndor de pra. Dja txon kai lu flan un beju ki ata ki den mo na pitara parse me ka bui. Nos tudu ki sta li no ta kondena-l. Abo ke ta fase eradu, abo ka ta fase eradu. Sta un monti mudjer li nsin ta fla nho, N ten serteza. Nhos ta konta mintira, nhos ta larga omi dintu kasa, nhos ta ben nhos ta baza omi ku el. Kel-li ka eradu tanbe? Nhos un monti ta ima fidju dintu kasa, omi ta kume, bu ta fla omi ka ta larga-u pamodi dja kume, sinau bu ta fla. Ten un monti ki dja viola se fidju, ten un monti ki dja mata sukundidu, ten un monti ki dja furta, ten un monti ki dja da algen pankada sukundidu. Nton é pa nu mata, pa nu mata Filidji? Mosinhu, Filidji dja pasa mai na mundu, mosinhu. Filidji, kel un beju ki el da la nsin, ka nu mata, é di si mona. Filidji é di nos. É di nos, mosinhu. El ta kanta sábi, mosinhu. Ma ninhi pa nhu ka ta partilha si múzika tanbe si. Ami N ka kre pa nhu uza pa nhu mata-m, koitadu Filidji di si mona. Povu kauverdianu ta djobe so kel kusa ki bo bu ta fase di eradu, ki bu ta kondena algen. Mosinhu, nta longusa, ami, nho, si nhos ntende ke ki nhos kre, pabia mi nho nada nho ka tra, nhos ta komenta ke ki ta komenta, nada ka ten, nho ka komenta, antis pa N ta blokia nho mok, pamodi ten munti algen ki mesti fazi un video pa N oi pa komenta pa N blokia, pamodi ten munti algen ki mesti blokia propi. Ten munti algen ki sta ku si rau dentu kadera ta rapara di kel otu. Sta un munti lixu. Ki nu meste pô na kontentador nu ka ta pui. É ka sô, é ka sô Fidji ki fase kel-la nau, mosinhu. É ka primeru, é ka sugundu algen, ka nu kondena-i tantu asin. Sta munti algen dentu Kau Verdi ki ata perde, má nho ka ta partilha. Sta munti algen dentu Kau Verdi ki dja violadu, ki dja dadu, mudjer dja dadu pankada, mudjer dja sota omi ku pó ki omi dja da, dja ku oiu tudu intxadu. Ultimus tempu nkontra ku mon na kara ku oiu tudu tapadu na kabesa. Ma ningen ka ta ba kexa. Ningen ka ta pui na Facebook. N oia mos ku pikos tudu ranhadu ki mudjer dja sota ki tra koka. Ningen ka ta partilha. N oia i mo ba la Kau Verdi mina bai da kel otu pankada ningen ka ta mutu partilha. Ago filidjinhu ta partilha. Unha dexa koitadu tanbe. Pora. Ai nton filidjinhu nton ei si si Zeka Diabu nton i ka ta rabenta. Si Zeka Diabu nton i ka ta rabenta nton. Koitadu, oh pasa ma sta pa boi lingoradu mas sta pa gosta di da abo e boson, e dinheru, e keli kela, tudu algen ta fika ku oiu na bo. Tudu algen ta fika ku oiu na bo. Nu ten ki ta para mosi. Nu ten ki ta kusa ki nu ta fasi. Nu ten ki ta pensa na nos kabesa. Dje fasi, se fasi si eru, anos e ka polisia, anos e ka nada. Se e meresi paga e ta paga. Koitadu tanbe meste un kailu frangu pa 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 kaminhu. Mosi nos tudu nu ta fasi eradu. Nos tudu nu ta fasi eradu. Abo ta fasi mi ta fasi. Pamo ku ta djobi nha eru go pa pa el ladra. Ora mo kauverdianu, kauverdianu ma pior ki fidju di kadera, ka tra pa xinta. Nen ka ka primeru ka sugundu ka ultima. Ka nu kondena kes kusa ki no nu ta fase aves. Mosinhu sta un munti algen li ki fase mas kusa mas mariadu inda ki Filiji, ki ta da des bes di Filiji. Ma kes algen la ku tu ta e sima tu é ke mudjer ki mas ta baza omi kornu, ke mudjer ki mas ka gosta di kornu. Filiji pasa mai mosinhu, bo nho fika dretu, nho lala ti nhos koka. Ami é ka Filiji no. Mi é ka Filiji no, mi é nessa di ke jetu. Ami N ka ta fase kusa, ka ta fase kusa. Ka sta un munti di nhos omi ki nho manda nho mudjer pa ben pidi-m fotu, ta mostra-m fotu di kapiton. Nhos oi ta mostra-m fotu di kapiton ku vídiu, pa N fase vídiu, pa N mostra biroti, pa e ba poi pa mon ta fase vídiu. Ami na mi nhos ka ta atxa, nhos ta atxa na Filidji, nhos ta atxa na otu rapasi. Na nessa di ke ami nha mai da-m idukason, nha kadiera N ta sukundi. Filidji abo tanbe bu sta pa bo, su ka more di veju, bu ka ta more mas. Fase bu ta ta iduka di un bes. Si era nha fia agora, ta confundi ku pa entrau di li propi. Nha nha fia, nha fia ku ten compara nha fia ku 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 mininu da Sampajuda ku sama es ten pitada soito. Bu ka obi ta fala? Nho da so parudu. Ka nho sabe ma Sampajuda ma gosta di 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 di, di rabenta Zeguin, Zé Kadia. Ka nho ka sabe, nho sa ten pa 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 nho pa nho ben Sampajuda nho ka sabe Sampajuda ten ka debe. Ka tudu não. Nho sabe bem feito. Nho sabe ma Sampajuda a es a es é sima brasileiro, a es é gosta di di munta. É pa munta propi. Kapiton el dise, Mininu ta na, mininu gosi ta nasi, antis di nasi, dja nasi, dja, dja munta dintu bariga. Dja munta dintu bariga ta ben. Nton, dexa el rabenta, ka kapiton é di nhos. Dexa mininu rabenta kapiton. Abo, abo rabenta kapiton ku 12 anu. Ami nha omi na ta komenta li nsin ki mi tinha 30 anu, nu rabenta e kusa dadi 13 anu ki nfronta ku e propi. Ti 20 anu, pake ka ta papia txeu li? Pura. Bo ta usa eru di algen bu bu ta lenbra di bu pasadu. Kori fita pa tras. Sampa ka ten, oh, nho kontrola nho boka, mas sampa ka ten. Nga ta fla nho, nho sai uma munti, uma ma, no, ami N sa kusa ki nga ta papia. Sampa é ka tudu, ma ten un munti ki ten pitadu soitu ku badia, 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 no nu ta pu kornu, ka nu ta kondena algen ki ta pu kornu. Sampa ta fasi klaru sima mi na fasi la. Kabuverdianu, nos sampa badiu, nu ta baza kornu, ka nu ta nega, nu ta jura. Sampadjuda ta fase klaru Sampadjuda ta fase klaru Si kre mininu es ta da pitada di ses N ta kuse mas Kuse ku ten aver ku pitada di algen Bo ka tene bo Bo ka la kola bu ta bu ta Sa un munti ka ta pu dos omi riba de un pa furu un pa kusa Nton e kuse E pa no matas Migranti sabi tudu kuse kes ta fase Yo pensa ma N ka tinha ovidu tanbe di nhos Un restu nhos ta ba kau verde nhos ta fase so merda Mosi nos tudu ta fase merda ma mosi ami e omi. Mi pode faze la pamodi nu ta bo ta bota mi ami nha ta fla ami mas nha vida ke N faze li sin nhos ka ntende nho ka ta faze nho ntende pa nhos pa N dexa nho ladra ti nhos koka dja N odja algen ki ia faze mas pior ki filiji 50 mil bes ma kel algen ki ta kondena filiji kel la ki nha ta fla nho ka ta ntende ami N ka fla ma ma filiji faze kuza dretu ma e ka faze kuza di otu mundu e ka faze kuza di otu mundu e faze kuza ki nos fidju dja faze abo dja faze kel otu sta faze kel otu ta faze ka nu kondena tantu asi pamodi algen ki ten fidju ka ta kondena tantu asi nton pamodi nu ka tra konsedju. Bon, nho fika dretu, nho fika dretu, nho fika dretu. Kenha kreba nho ba fasi live, nho ladra.